Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin nyang geurahmat lé Allah, teungku-teungku, abu-abu, abang-abang, adék-adék, mi dan ayah nyang lôn tuan muliakan. Alhamdulillah, nibak keuseumpatan nyang beubahgia nyoe, ureuëng droeneueh ka dapat beutatap muka deungon lôn, walau pih seucara hana langsong. Dan apabila na kata-kata lôn nyang jeuet keu sakét até ureuëng droeneueh, nyoe siplôh jaroe di ateueh ulée, nyoe ikon lôn lakée meu'ah deungon meuribée-ribée meu'ah. Seulanjut jih pujoe beuseurta syukur geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana lé Allah mantong geubri keuseumpatan umu panyang, seuhat badan, seuhat pikeran dalam meungabdi keupada Allah. Amin ya rabbal alamin. Seulaweuet meuiréng saleuem hana tuwoe cit saban sabe tanyoe sanjong sajikan keupada sidroe peumuda padang pasir, nyang mana droeneueh nyan nyang ka geuba geutanyoe dari jameun sigohlom na iéleumé hingga keu jameun nyang peunoh deungon iéleumé peungeutahuan nyang lagée nyoe rupa. Beuliau nyang tak laén dan tak bukan adalah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada para al sahabat beuliau seukalian nyang beujuang sajan beuliau deumi ngon teudong saboh kalimah, yaitu kalimah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilikot nibak nyan keupada tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan muktabar nyang mantong na sidroe sapat treuk sibagoe lampu peuneurang nyang meununtun geutanyoe udeb lam donya fana nyoe. Kata-kata ta'zim wa ikraman keupada gurée lôn tuan, walid, walidi, abon, abati, abu, abi, abia dan teungku-teungku banmandum. Nyang lôn tuan muliakan keupada Pak Iskandar Al-Faraki, Bupati Aceh Timu nyang teungoh meunyala saat nyoe, bahkan teungoh viral saat nyoe, ban sigom Aceh, yaitu deungon kinerja beuliau nyang mantap dalam meumimpin Aceh Timu garang dan bereh untuk saat nyoe. Kaum muslimin muslimat nyang geurahmat lé Allah, dalam hal nyoe mari geutanyoe reunungkan sijenak. Pakon Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri bala beurupa banjir nyang teujadi bak tanggai 3 buleuen 12 thon 2025 baroesa, na kheueh nyan bala. Musibah nyang teujadi di Aceh nyoe beutateupeue adalah ulah buet jaroe manusia. Nyoe kon lôn nyang kheun, lôn tuan urosan peugah sagai. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah lam Al-Qur'an surah Ar-Rum ayat 41, tulông peusimak siat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharu fasajadu, zaharu fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un. Nyang arti jih teulah tampak keurusakan di darat dan di laut disebabkan perbuatan tangan manusia. Allah menghendaki agar mereka merasakan sebagian dari akibat perbuatan mereka, agar mereka kembali ke jalan yang benar. Kaum muslimin dan muslimat nyang geurahmat lé Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala geutegaskan lam ayat nyang lôn baca saat nyoe, na kheueh untuk tanyoe reunungkan. Pakon Allah neubi bala? Kareuna nyang hôi bala cit ureuëng maksiet. Kon han mungken Teungku Imum nyang hôi bala. Ureuëng maksiet cit geuhôi bala, seolah-olah lagée geukaweuet. Bala keunoe-keunoe. Nyan nyang duek bak kafe teungoh meugreb, bak warong dan sebagainya, nyang keuh awaknyan nyang hôi bala. Nan kalon kiban ramé ureuëng bak kafe-kafe teungoh meugreb, nyan ban sipanyang jalan Aceh. Oleh karenanya, mari tanyoe peurbaiki buta nyang ka tapeubuet uroe nyoe. Maksiet peue nyang ka teujadi di Aceh sehingga Allah Ta'ala murka? Maka beusadar teuh, yoh mantong geubi nafah beuh sapo teuk, yoh mantong geubi umu teuh siat sapo teuk, bèk tapeugah nyang kon-kon bak bumoe Allah. Nyang muda-muda leubeh-leubeh nyang tuha inong agam, jak bak gurée nyang na di gampông, tapeuramé teumpat-teumpat peungajian, tapeupah ayat-ayat seumbahyang, meurunoe cara-cara meusuci, pat nyang sampah, kareuna nyan fardhu ain beujeuet teuh, meunyo han jeuet hana glah teuh ngon Allah. Kareuna udeb nyoe singkat sagai, singkat that, hana treb siat sagai. Nyang treb udeb lheueh tamaté, nyan nyang treb. Treb that-that. Mungken nyoe nyang jeuet lôn tuan sampaikan. Meunyoe na tutoe bahasa lôn nyang jeuet neupakée, nyan meurupakan hidayah daripada Allah, dan pat mantong na keusilapan dan keujanggalan, nyoe adalah keubodohan lôn tuan sendiri. Keupada Allah lôn mohon amphon, leubeh ngon kureueng lôn lakée meu'ah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.